Darah. Terima kasih sudah mengklik video ini. Bagi yang belum subscribe, maka subscribe dulu. Klik tombol merah yang ada di pojok kiri sampai berubah menjadi warna abu-abu. Oke, saya hitung sampai 5. 1, 2, 3, 4, 5. Oke, thank you. Selamat bergabung di d4r4h Team. Have a nice world. What's up d4r4h Team, kembali lagi di channel gua, Oke Octavian. Bagi yang belum subscribe, jangan lupa klik subscribe, nyalain juga loncengnya. Jangan lupa klik like, comment, and share. Oke? Share ke seluruh sosial media kalian. Oke, jadi pada kesempatan kali ini, pada video kali ini gue mau ngeprank Adelia Handayani atau pacar gue. Gue jadi mau ngeprank, nanti gue batuk dan batuk gue keluar darah. Gue mau bikin dia panik. Oke, kayak gimana keseruannya? Kita langsung aja ke videonya, oke? Cekidot. Oke guys, semoga prank kali ini berhasil. Oke. Orang itu mau datang. Ayo. Kenapa kamu? Tunggu anak yuk. Udah bentar aja ya, ambil minum. Oke guys, prank kita mulai. Nih minumnya. Ayo minum dulu tuh. Ya. Astagfirullahaladzim. Darah. Astagfirullahaladzim, kamu kenapa? Astagfirullahaladzim. Ayo minum dulu. Ya bener banget. Kamu mau ke rumah sakit atau mau? Ya Allah, kamu itu beneran darah. Astagfirullahaladzim. Iya. Ini dua tuh. Ini gak apa-apa. Gak usah kesini itu tadi mah. Astagfirullahaladzim, darahnya banyak banget. Kamu mau ke rumah sakit? Ya. Ya. Kamu kenapa? Kok bisa kayak gini sih? Kok aku baru tahu batuk kamu berdarah? Ya, kamu gak apa-apa. Astagfirullahaladzim, minum lagi. Minum lagi. Ayo, abang mau ke rumah sakit aja. Ya Allah, tadi mah tuh kamu. Astagfirullahaladzim. Mama tahu. Yang, kamu dari kapan batuk berdarahnya? Astagfirullahaladzim, baik banget. Yang, ayo tuh ke rumah sakit yuk. Kamu gak bilang. Mama tahu gak? Kamu tahu? Kok aku baru tahu sih batuk kamu berdarah yang? Kamu kenapa? Semenjak kapan kamu kayak gini? Gak tau aku ge. Astagfirullahaladzim. Ayo tuh ke rumah sakit yuk. Mau gak? Lu daripada makin parah, kamu itu banyak banget
kok ketawa sih? Aku cuma bohongan, ini cuma ngeprank. Astagfirullahaladzim, kamu mah gila. Aku cuma ngeprank. Ya kamu ya Allah, kesel sih ya. Jangan. Bohongan ini, darah bohong-bohongan. Ya enggak lucu sih ya bercandanya. Canda. Ya, kamu gila sih ya, aku udah deg-degan banget sumpah. Enggak bohongan, ini cuma darah Iya, bohongan. gila. No. Kamu kok bisa sih? Kok bisa kayak beneran gitu sih? Gak lucu sih orang ini. Aku cuma ngeprank. Oke guys, prank kali ini berhasil. Iya orang gila sih ya. Prank kali ini berhasil. Dia panik, dia marah-marah tuh. Bohongan doang ini. Gila banget darahnya, astagfirullahaladzim. Kayak beneran ya. Beneran. Kayak beneran ya. Ya orang gila. Oke guys, berarti Ya, prank kali ini berhasil. Makasih bagi yang sudah subscribe, nyalain juga loncengnya, comment, like, and share. Thank you. Jangan marah tuh.